Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, полная слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвята Троица, помни нас, Господи, все грехи наши, владару упрост беззакония наша, святый посты и исцельна мощь наша, имена Твоего ради. Господи, помни, Господи, помни, Господи, помни. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, sada uvijek i kroz veku vekova. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao na nebu. Hljeb naš potrebni dana danas i oprosti nam dugove naše kao što mi opraštamo drugima svojim i ne uvedi nas u iskušenje, nego nas izbavi od zloga. Jer je Tvoje carstvo, sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha svagda i kroz sve vjekove vjekova. Amin. Aleluja, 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 aleluja. Glubinою мудрости человеku ljubnost jastrujaj i poljeznoj se podavajaj. Jedini suditelju pokoj Gospodi dušu rabašu Jego, na Tjabo upovanje возложиša. Molimo se za upokojenje duše sluge Božjega i sluge srpskoga roda, generala Dragoljuba i svih njegovih saboraca i sve braće i srodnika naših koji živote svoje položiše ko ljubi Gospod Bog nas smjesti dušu našega generala Dragoljuba tamo gdje pravednici sveti počivaju pokoj dušu osnovnog sluge Božjega Dragoljuba i svih srodnika srpskih junaka, mučenika, pravednika koji život svoj položiše braneći veriotačastvo i smjesti njihove duše u mestu cvetnom, u mestu odmora odakle održe svaki bol, tuga, jezik i život, vaskrsenje i pokoj osnovni slugu Božji brata našega Dragoljuba generala i s njegovih srodnika i saboraca. Hriste Bože naši, Tebi slavu nosimo sa bespočetnim Tvojim Otcem i presvetim i blagim i životvornim Tvojim Duhom, svagda i kroz sve vjekove vjekova. Vječni pokoj podaš, Gospode, usnovom slugu Tvome, a na nebu živome, generalu našemu, Dragoljubu i njegovim srodnicima i saborcima, i svima našim predsima i sotvorim vječnoju pamjat.